Kiri. Mampus. Ada tukang balon. Mundur dulu. Mundur. Ingat suara lu ke-record. Jangan ngadi-ngadi. Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kangen Cime, gue hari ini bawa Cime karena Cime habis naik blok dan proses rayan. Kadol juga gue ngambil di rumah temen karena gue evakuasiin dan masih proses rayan. Ini masih proses rayan ya Pak ya? Iya. Jangan dikebut. Iya. Ya. Matur suwun. Ntar main. Dadah hari. Ya udah. Ntar gue ngikutin gue dulu keluar. Ya. Nanti komenin itu motornya enaknya di mana? Bannya kempes juga. Lihat mana? Sini aja. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah sahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Amin. Kiri Pak, kiri. Mampus. Ada tukang balon. Mundur dulu. Ingat suara lu ke-record. Jangan ngadi-ngadi. Monggo. Iya. Jangan ngomongin tetangga lagi. Lurus. Jadi si Cime kenapa nggak keluar karena memang 2 minggu terakhir ini gue sibuk karena jagain istri yang kemarin sakit. Alhamdulillah sudah membaik dan sembuh, dan proses rayan juga ini si Cime karena kemarin kalau kalian lihat video gue yang lama itu yang gym karena pompa oli sobek, jadinya kiri baru naik lagi bloknya. Dan dalam proses rayan dan overseasnya sekarang 175 udah termasuk besar banget, dan gue harus prepare ganti blok lagi, jadi harus siap-siap lah. Gimana ninjanya Pak? Di bawah oke ya? Belum isi bensin aja nih. Apa? Belum isi bensin. Bensin full cok, baru gue isi. Ini? Iya. Di atasnya kan? Iya. Cukup. Ya udah. Lagian kalau kurang juga gue dorong, bukan injection ini kan? Ya udah. Ambil kiri, udah gue dulu. Ingat, lu punya temen. Oh iya. Gue ingat pesan lu Pak. Gue ingat selalu pesan lu Pak. Kiri. Aduh, ini proses evakuasi Cime sama Kadol. Sekalian kita bakal ke Kodanil. Allahu Akbar. Waduh, kaget gue. Memang ya, kalau di jalan itu hal-hal yang kayak gitu tuh nggak bisa diprediksi, dan banyak makan korban juga sih sebenarnya Pak. Ya, kudu hati-hati. Iya, tetap. Hanya baca doa, jangan lupa. Nah, kali ini kita bakal tur ke Kodanil sama ke DZ juga. Jadi si Kadol bakal dievakuasi ke DZ. Nitip di sana dulu. Sambil dicek beberapa settingan ya kan? Oh, biar bisa ngalahin motornya ini si belakang nih, si Padlin nih, Ninja Putih yang tengilnya minta ampun. Gila. Belum aja Vespanya gue libas sama Vespa gue nanti. Oke, gue tinggal beli knalpot tuh yang Vespa Pak. Knalpot apaan? Nggak lah, nggak demen gue ini kolong. Karena butuhnya mintanya kolong. Kolong kayak gitu. Kolong Spartan 200. Spartan cok. Kiri. Mantap.
Jadi kolong apa sih namanya? Kalau balap sebutannya apa sih? Kalau kolong balap apa namanya sih? Nggak tahu, gue bingung. Kolong race atau apa sih namanya sebutannya, gue nggak tahu, udah lupa. Kompetisi. Kan sepeda gue udah hedon pak. Suara lu pelan banget ya, timbul-timbulan. Iya. Hah? Kabel lu. Pelan amat. Hah? Masa pelan amat? Mana bawahnya? Suara gua. Oh udah lumayan, mending. Suara gue jernih tapi tadi pelan banget. Semoga recordnya normal lah. Jadi ini proses Ryan, jadi kita nggak bisa ngebut karena resiko suara mesin bakal berisik kayak mesin rumput. Jadi kita harus ngalah dulu nih. Mungkin gue nggak full record pak. Jadi nanti kalau misalnya udah gue skip, gue matiin kamera, nanti gue bilangin. Jadi kita ngobrol santai aja. Gila, piston gue berat banget, ditarik. Berat tuh. Nggak ada laras tuh. Asapnya tebal sih tuh Ben. Udah gue campurin semua soalnya atas bawah. Ini biar lebih aman. Ntar ngisi ini pak, angin. Wah, kaget gue. Kurang fokus. Kayak minum es buah enak deh nanti. Iya lah, lu mah enak-enak aja dibeliin. Oh iya, jadi di warung kodal jadi. Nanti kita ngobrolnya via telepon aja. Ingetin nanti beli buah pak, jangan lupa. Wah, nanti dekat ke Daniel aja. Hah? Habis dari reset. Kita naruh motor dulu biar enak, nggak repot. Ingat ke kiri. Iya. Ngapain ke kiri macet? Tawan ke kanan. Mau kanan enggak? Oh iya, lu duluan. Kalem pak, kalem. Ini arah bensin ya? Oh iya, bener. Oh jangan cok. Arah Sudingara. Jangan ngadi-ngadi deh. Nanti ya lurus, nanti baru belok kanan. Iya. Yang iya. Anjir, lu cocok banget pakai sikadol pak. Badan lu ketutup. Gak kelihatan nih. Nanti kalau lihat video gue dah. Gak kelihatan ini badan lu berisi. Iya. Ngomong-ngomong gimana underground oke nggak? Oke. Nah, lagi ngerayain cok. Gue cuma ngegas nyalip doang sih. Aduh, mana gue bawa blok lagi dua nih. Ada nitrogen gak? Oh iya, depan. Depan ada pom lagi gak sih? Ini mau kemana dah ini? Ya Allah, mesti pak. Jadi proses Ryan ini memang agak menjengkelkan sih sebenarnya. Karena kita diwajibkan atau diharuskan tidak ngegaspol.
Kenapa itu? Nyangkut. Iya. Cover nyangkut, ganti lagi. Aduh, nangis. Tapi ini gue pakai NPP sih. Tapi ya tetap aja kondisi ekonomi kayak sekarang itu 200.000 juga termasuk mahal banget, Pak. Apalagi dengan income yang sekarang udah nggak stabil kan. Dengan diimbangi kebutuhan yang sangat besar, harus pinter-pinter lah pokoknya ngatur keuangan. Ini uang sunapsi kadol aja gue nabung sendiri nih, biar nggak ngambil uang tabungan. Gue kalau buat motor nggak ngambil uang tabungan sih Pak, kecuali beli spare part yang memang urgent. Tetap dari itu juga tes tabungan, makan-makan, kebutuhan, bayar kontrakan, cicilan motor gini maksudnya gue mah nggak ada cicilan. Hah? Dari mana? Iya. Kenapa? Iya biar pajak ini kadol 2 tahun, tapi gue kayaknya gue iniin deh Pak, gue 3 tahunin aja lah. Kayaknya ekonominya masih mending buat yang lain. Ya, oke. Iya lurus, kita lurus. Baik, padat. Pasti benar kita jadi nggak kebut-kebutan. Vespa sehat Pak. Vespa ini sehat. Oh, baik-baik loh. Bagus. Oh iya nggak bisa miring. Oh iya. Jangan Pak, jangan. Itu motor 6 speed gue satu-satunya. Kan ada merek Yamazaki punya orang Pak. Pinjam Cok, pinjam. Gatel juga ini tangan gak ngegaspol, serius. Rasanya tuh gimana gitu ya. Oh. Iya sih, macet juga sih, nggak mungkin gaspol juga. PK3 nih jadi bacotnya keluar banget ini, langsamnya juga kenceng banget. Iya. Nggak tahu gue juga nggak tahu. Ada motor 4 tak nih, anjing. Gue mau beli diesel Pak, diesel emang. Kalau dilihat dari ini sih diesel kayaknya. Ini sih nggak lolos emisi Pak, jelas. Yuk kanan aja, kanan Pak. Oh ada ini nitrogen. Iyalah. Di mana? Isi nitrogen. Ya udah. Depan pas dah. Oh enggak sih kayaknya. Bang. Oh tapi isi aja. Isi no. Belakang. Ya udah turun. Bisa dikuras kan? Enggak apa, enggak usah. Orang nitrogen juga kok. Mana duitnya di tas belakang lagi Pak? Ambilin Pak, tolong. Yang mana gede? Yang gede. Ini
Hmm.